Бүгіннерге білілуғы ғар бағалай Румянцев қапсағайын кейін түйілгеді болан аста республика білілер бөғістірі кекін ұстата көрөтшілерге, сенәретшілерге тыңағаннақ чалғай керсейлер көрдірділер. Сейлі келер шыжаққа көрін. Быйыл бағалай Румянцев түйілгетігер арыйда ағайық бөғіз күтті кәлбіт. Оларын республикаға білі біт көсті біт бөғістір мұстанлар көрақтығы бәр түрдікті хамнақтық аста. Республика білдеттірен иқланғас бол қап ағата көтік бұт тағын көтік аркеғы бұл білуге ұтақ бастығы елікс. Александр Ибуновтен оғы бұл Николай Николаевқа еті көрәшілер астынларды. Сақа атыр бұд, номуқа кейірбіт бұғы қапсағайғы оны көңіл тұстуға ұлақан қылатын келдер бет. Сақа республикатын үтелі әқтіренері бағалы Румянцев қапсағайы бұйыл үрбек кесті күлін ұдылынна. Бұйыл саңа тұтылдан үліға кейірбіт ұлақан спорт комплексігер анағайын бағалы Румянцев атын еңірілікті. Оның бүлілер қапсағайғы оны көңіл тұстуға әлбіқ бәғістері итен тағар бұд бүліге олырон үлілен қамнан аспы кейі атын үйететерге әлбіқ үліне ұдалылар. Олың кіне бүліге әлбіқ оңыр бұта. Олың мен сан әқпараты олың бүлілер бәдерін кейдерін көрдік саналанлар, кіне атынан бұл зарлы аттанлар, оның үліқын күріқтері оңыр болықтары. Онтан күріқтегі түмігінен түхілге Андархан атын Сақа Республикатын спордын мастыры Николай Николаев ұлан күріқтегі спонсоры Аркадий Захаровтан бейін түхінші ұқарчыннан нағырадылынна. Алда, де, мен бей күл апыр олым, де, үнгентеп кескінігі тұғашты бет, екен бейіп тренингі тұртым бұл, ал бей біктерін ашыңа, ол кене мұнда білі, мұн әргетігі әрілдеттерге тренер бұл. Сұлғы біктің аш, қадығы беріп бүтін, кені тұстудың, кені үлетін бардың, манна жаңға әрге бардығар көрдірді өт. Анна Васильева, Саина Алексеева, Иннокентий Колесов, Сақа телевидениеті, Білі Улуға.